Madaydayaw iti Dios Ama, mannakabalin iti isuamin. Kas adda kadagitoy a pammaneknek kadagiti sursurat nga intayo ammoen, adalen kas kaipapananna. Ta iti mabasa iti maikadua a Timoteo 2 iti 15, agawaam a sirigta iti agparang iti sangoanan iti Dios. Isu nga agawaantayo, kakabsat, ti agparang a kas kadagitoy a kaipapananna. No kasano iti panagparangtayo? Isu ti panagparangtayo gapu intayo panagsukimat kadagiti sursurat a linaon kadagitoy iti sangoanan iti Dios a kas mangmangged a maam-ammoan nga awan iti bainna nga aramaten iti umiso iti sao iti kinapudno. So, dagiti kakabsat a kas pammaneknek nga iti asidegtayo iti Dios a kas kaipapananna. Ta dagiti kakabsat, nasantoan a kaipapanan dagitoy a sasao a mabasa iti Roma 7 iti 12. Iti kasta ngarud iti linteg nasantoan ket iti bilin nasantoan, nalinteg ken naimbag. So, dagiti kakabsat, iti intayo aramiden a kas kaipapananna dagitoy a nakailanad kadagitoy a sasao iti linaon iti Biblia. Ta dagiti kakabsat, napapateg dagitoy nga intayo ammoen iti inaldaw-aldaw no kasano iti intayo panagtrabaho iti nasayaat a banag. Ta dagiti kabsat, kas mayannurot iti nagloriaan a banag a ibagbagana. So, dagiti kabsat nga intayo ammoen a naisurat iti umuna a Timoteo 1 iti 11. Kas mayannurot iti nagloriaan nga ebanghelio ti bendito a Dios isu iti naitalek kaniak. So, dagiti kakabsat, ti napudno a naisasao ditoy a nailanad kadagitoy a patigmaan. Iti mabasa iti umuna a Timoteo 4 iti 15, gagetam dagitoy a banbanag isuda laeng iti sangoem tapno maiparangarang koma kadagiti isuamin. Isu dagitoy, kakabsat, ti naibagbaga nga napapateg nga inggana iti yaay ni Apo nga Jesu-Cristo kas mannubbot kadagiti naimbag nga intayo idaratag iti Dios. Iti mabasa iti umuna a Timoteo 4 iti 13, agingga iti yaayko, magawaka iti pamagbaga, panagbasbasa, iti panangisursuro. So, dagiti kakabsat, nga intayo agawaan habang nga napigsatayo pay, habang nga iti nasayaat a panagbiagtayo. So, dagita. Ket agyamanak, kakabsat, ta dagitoy isu ti sinagsagaba idi ni Apo nga Jesu-Cristo a kas adda a naiparang kadagiti linaon iti Biblia. Ket agyamanak iti Dios Ama a mannakabalin iti isuamin. Amen.